Humki rimani khwnani bisingo nai rinai Tripura o tong mangla Tipra Mothani kormi rok. Chwngbo nainai chwng tong da man maya chini nijini hao. Obo khe kintu thik. Tobe kaisa kok srai srai khe sana muchungo. Patal Kanya bo ek somoyo humki rikha. Kintu Patal Kanya pahar kai maliya. Obo bo muchung narwk. Hello. Sir, puila lamsogo sir, chini North East TV ni haba nogo. Jara North East TV nai tongnai, borokno bani kha kaham yaphar. Sir. Sir, nwng bai ma kwrwngmani hinkhe miyani je Hejamara ni patimungo, chwng nugwi mankha miya o, MP borok mwnang Biplab Kumar Deb ni phan bai Hejamara Community Hall nogo, rignai bakjaknani hinwi je program songchajakmani sir. Aro o alliance partner norok tabuk jehetu hai diba. Aro o tangwi BJP ni songothon ni borok siming tong sir. Abo, abono tei tamo sanai sir? Abo ang khobor mankha je chini borom gwnang MP Biplab Kumar Deb aro mane o sano rwgwi aro rignai baknai. Biplab Deb MP wngmani pore bo kuno ekta rajnoitik dolni MP bo jotoni no. Tei kaisa kok wngkha chini allied party wngo Biplab Deb jokhon chongmari o bwsao, MP o vote bwsao, aphuru kintu Tipra Motha ni borok rok bo vote rikha, IPFT ni borok rok bo vote rikha. Kintu jokhon tei bini program aro khainani thango, je aro kaisa BJP dol simi no borok simi aro rignai baknani ba bibhinno rajnoitik sur suri rwui aro borok samung tang tongmani abo mokolo khlaijakha. Tobo phano borok aro ko khaiton. Kintu kok wngkha miyani je eko ang social media twi nukha, pore ang oroni borok bai kok sakha, bujaknai rokni bibhinno korokni report naharkha. Naharmani pore o khai ang saimankha je aro Hejamara no hoite Tipra Mothani khorok bwrwi cherai. Aboni bisingo kaisa Kishore Debbarma tongo. Hingke borok Hejamara ni thangmani phaikhe o community hall bwskango phaikha khaino borok nukha je aro borok kwbangkha oro tamo program wngna nai hinwi bo swngkha. Oro BJP ni kunu program no tong. Hai nwng oro kaikheno bono saka je nwng sabo oro kok sanai. Nwng borokni tamo nwng? Hinwi kaikheno bono kok khailai kaikheno khai ang nwngno aswk jora se swngla je nwng oro tam program wngnai hinwi. Kaikheno bono bunani suru khaikha. Hingke chini borok khoroknwi mar khe bujakha tei khoroksa kisu buisu bujakha. Khorok bwrwi no bujakha. Oh, sir. Khoroknwi. Sir, Tipra Mothani swkang bujakmani kok, obo hai. Tipra Motha swkang bujakmani kok. Tarpore hingke khe chini borok rokno tangwi bu hinwi kwbangma borok rok aroni local rok bong kami borok rok kha nangwi phailaikha. Ta phailaikha hingke kheno aro gothna aro wngkha wngkha je bulaikha choklaikha. Kintu sabo bukha abo to saimaya na. Joto abo kha bukha bulaio hingke tangwi bu. Hingke onek borok rok paran borok to kha nangwi phaible na. Bong paran borok bujakha hingke khai. Hingke amtwi khe phai aro gondogol wngkha. Hingke poroborti somoyo ang saimankha je Komol Tripura khoroksa kok mane thumnai, Srang Chatini. Hingke ang bo khobor mankha, hingke Srang Chatini bubagra jwk bo ano phone khaikha, sir, je ani kaisa kormi aro bujagwi tongkha, Mohanpur o, Hejamara o, ang kisa thana khe bo ang bono phaikha. Phaimani pore khe chwng Mohanpur hospital o khobor nakha, khe Mohanpur hospital ni doctor bai ang malaikha, malai kok salaikha. Hingke aphuru khe saka borokno GB hospital refer khaijakha hinwi. Hingke khe ang lai thangwi kaisa program toi sarigo ang GB o phaikha. Hingke GB phaimani pore ang bini jotono toitho nakha. Komol Tripura no thang naikha, Mongol Debbarma naikha, Mongol Debbarma kaisa oino bujaknai rok naikha. Ang aphuru no gothna no jara bunai rok nang dukho prokash khaikha, tai saka je motwi gothna jahate ta wngthun, omorok chaya, omtwi bulaimani, jere ni jeng bulaimani chaya. Kintu nini details toitho maya wino BJP ni General Secretary Bipin Debbarma saka, je mo Tipra Mothani khai, Tipra Mothani gunda, mostan no mono bo ukonai, ebong borokno chwng khanani bisingno nai rinai hinwi bo kaisa humki rikha. Bo kaisa rajnoitik dolni neta. General Secretary, Sarbo Bharatiyo rajnoitik dolni Tripura ni state ni bo General Secretary. Bo hai borok tongmotwi saimaya nwng details nagata. Jodi nongni borok jesa borok bai phano bujak tongkha nwng FIR khaigra di. Police nwng nini mung rina sab sab bukha, nini thani mung tongkha, sinimani tongkha nwng ridi. Kintu nwng bai khe phungse saima kha bo Tipra Mothani gunda mostan bo. Omoni age bo koyekta jaga o, kwbangma jaga no bo saka je Tipra Mothani gunda mostan sob somoi no. Oi rokom kaisa sob somoi bo kaisa uskani ri tongo. Hingke kai tabuk nukjakha je miyani gothona ni pore bo sao tini, 23 tarik bo tini ni bisingo nai rinai. Te pore sarigo GB o bo bibhinno press meet o saka, chwng kebono phiyok glak. Mane oi rokom ekta humki wng tongkha. Hingke tabuk abono twi paharo khubui uttejona. Bini o somoyo bo tamo wngnai. Hingke khe omo bini omo to tai oro walai laimani, bulai laimani tai thak glak, omtwi hai kaisa humki ri tonwi rikha. Hingke omono ang sanani naio je omo to chaya, jesphano gothona chwng tangwi wngthoklaina ba. Sir. Ar jodi aro chini borom gwnang Biplab Deb ni program khe kai bo MP hisabe jotono no aro twi program khaikha kai kaham wngnai jesa manwi phano o sani somoyo to jotono no gorib wngsani borok no no rikha khe kai no abo chanai hinwi ang mone khaita. Sir, aro tei kaisa tabuk nongni saka o kok silchamung je Bipin Debbarma je BJP ni GSR, bini saka tei kok silchamung aro je reporter Swrangchatini Kamal Kanti Tripura no bo Tipra Motha ni themrang rok no bo hinwi sir silchamani sir, abole bobo hai sir. Bo bahai khe identify ma khaima kha je bo aja spot o kus kwrwi. Bo spot o to tonga, buphuru to tong bo aro. Ani kok hwnjak kai. Bo bai khe identify ma kha, khaima kha je abo Tipra Motha, wngkha o Tipra Motha ni no kormi rok buka hinwi. Aro bunai rok ni talka o ki Tipra Motha hinwi kuno seal tokjak da tong? Ha? Bo bai khe sai mankha. Ekjon daittoshil rajnitik dol ni je ekjon sadharon sompadok, bo bai khe sai mankha. General secretary bo bai khe sai mankha abo Tipra Motha no khai. Are nini FIR khaigra di, sabo khaikha khaiya, abo to police action o thangwi romnai ble na. Sir. Bini bagwi je jara bui tongkha khai, bini bichar kutung nai. Te nwng ogrim le beka abo Tipra Motha khayo, Tipra Motha gunda, Tipra Motha mostan, bai khe sai mankha ba, khoroksa khoroknwi kebo borok hamya tongmano. Somogro nwng party ni no kormi rokno no gunda mostan hino o khomota le bono sabo rikha. Bipin Debbarma sabo chwng sai mano. Bo CPM ni agi neta tongmani cadre. Bo TYF ebong nini TSU ni neta tongmani. Oro tabuk bo CPM ni gunda hai khe o BJP o phai kok sakhai tongmala. Tabuk to bo ekta sorbodoliyo, sorbo bharatiyo ni ekta rajnitik dol. Tabuk bo bini o CPM ni gunda hai khe kok samani yakar yakho. Chwngbo nai tongo bo je tamo khaino khaiya, chini bo naichomjakno, bo tamo khai. Bobishoto khwna phano jodi kono jaga gothon wngkhai, aboni daibar kintu Bipin Debbarma ni saka o no khlainai. Bono aboni daibar ma naharnai ta. Sir, hwnkhe je miya o samani, tini ni bisingo no phunugwi rinai himani sir, tabuksa jora Tipra Motha ni saka o ba kormi rok saka kono mungsa swk attack o bahai rok wngkha da sir? Tabuksa porjonto chwng bibhinno jaga to tabuksa porjonto to khobor maya kho. Ba horok rogo da borok khaina bo to saimaya. Tobe khaikhe aboni daibar Bipin Debbarma ebong Bipin Debbarma no uskani rikha je khwnani bisingo no chwng omono phunugwi rinai ebong kebno phiyok glak hinwi humki rimani abo social media twi bibhinno YouTube channel twi no awai wngjak tongo. Aboni evidence bo chwng narwgwi tonwi rikha. Sutrang chwngbo chini worker rok jotono kirijak bo jaga, bo khainai, bo sao chini double engine sorkar, chini prosason chini yago tongo. Oborok bo onek kisu sajak. Ebong tabuk to nini home department bongni yago no tongo. Eka khai sutrang ei somosto kotha batta rok to abo thik uchit ekjon rajnoitik dol ni neta hisabe omorok mwchangya, naithokya, khwnathokya wngkha. Sir, hwnkhe tei kaisa aro no ma manju sir, tei kaisa obo bo saka je BJP rok jephru choprop kha hwnkhe Tipra Mothani kebo phano haste o tongwi manglak, ha yakarwi phataro ma thangnai, kharwi ma thangnai, obo hai khe je huskani rimani sir. Abo Tiprasa dophani bisingo ba Tipra Mothani bisingo sir, abo bwswk jora twi chini je pahar area tongnai rokni bagwi bwswk jora twi uanama singcha ba kirima singcha kok kwlai sir. Omo to nwng nijeno saima khana bwtwi doroni humki rikha bo. Je Tipra Mothani kuru kormi Tipra tong se mangla khar hima thangnai pho, kami no kade Tipra no yakar ma thangnai pho, obo to boro doroni humki. Obono bagwi no ang saka je, je kunu bwskango, je kunu attack jodi wngwi tongkha hinkha kai, oboni daibar sompurno BJP ni General Secretary Bipin Debbarma ni bo ma gosinai, bo ma khorsai ma nahanai. Ebong chwng jodi kunu jaga jodi wngkha khaikha kai chwng bo nainai je tamo khaiman. Aboni bagwi chwng wngkha nainai je tamo khaiman hinwi ta. Hingkha kai chwng abono sao je bo je humki rimani khwnani bisingo nai rinai Tipra o tong mangla Tipra Mothani kormi rok. Chwngbo nainai, chwng tong da man maya chini nijini hao. Obo khe kintu thik. Tobe kaisa kok srai srai khe sana muchungo. Patal Kanya bo ek somoyo humki rikha, kintu Patal Kanya pahar kai maliya. Obo bo muchung narwk tong. Sir, tabuk sir twi Tipra Mothani saka o keboni case rok obo hai rok kwdak kwlai kha sir? Ang jototuk saimankha je 10 jona ni mungwi sadharon niroho borok rok ni mungwi, sidai thana o 10 jona ni mungwi case khlaijak kha hinwi ang sanai, je o je niroho borokni mungwi je case khlaimani, mo rosai naharthun hinwi ani koimung tongnai ta. Sir, hwnkhe abono je simani mote hwnkhe Tipra Mothani khorok bwrwi phaitani bono BJP ni adong rok aro o borokno chopromani kok obo hai ta sir na? Puila borokno bujakha, borok kamini borok rok ba bibhinno borok rok phaiwi aro bazar ni borok, miya bazar ni din aro. Miya wngkha Hejamara bazar bar, hati bar ta. Eko aro borok kwbangma aswk somoi sabo thangwi bukha abo to saimaya ble. Aboni bagwi no FIR khaidi. FIR khaimani pore je bujaknai to bini parani borok ba local ni borok bui tongkhai to bo sininai. Khe nwng bini mung rijak khe nwng baile nwng bono FIR khaiya swngnai abo Tipra Mothani gunda mostan bukha. Borok no khwna bising nai rimanai. Jeni sanai Bipin Debbarma bo to usbo to kwrwi. Bo bai khe sai mankha. Je abo Tipra Mothani gunda, Tipra Mothani mostan rok bukha hinwi. Bini o basa poriborton khainani nango. Bini o CPM ni mostan wngwi agi kok samani hai tabuk bo BJP dolo tongwi abo kok samani thik wngla. Abo withdraw khaina nango bini abo uchit. Hwnkhe sir, obono swrai swrai je miyani patimungo public rok bai no abo wnglaikha, abo haino wngkha ta sir, haiya diba na? Joto report chwng khnamani abo aro bazar ni borok rok no thangwi bukha hinwi chwng khnao. Sir, hwnkhe paithago lukurokno bo bahai kok kwcharnai sir, o patimung twi? Ang lukurokno sanai Tripura no chwng kwchang kwchang ma toninai. Chwng oro kwthalai ma tongnai, paharo chwng jesa rajnotik dol phano khaitun. Chwng oro thansa ma tonglainai. Jesa para kaisa o kwbangma borokno bibhinno dormoni borok tongo, kwbangma bibhinno uansuk lainai, bibhinno wngkha mane party ni borok tongo. Chwng kwthalai tonglai bwle, tangwi bulaina ba. Tei abono ang jotoni thani no appeal tongnai, jesa party phano khaitun, chwng chini kami amchaini wngkha o chwng kwchang kwchang ma tonglainai, kwthalai ma tonglainai, ebong bwtwi khai chwng bwskango chini elaka rokno development ni bisingtwi chwng hamari ni bisingtwi chwng kwchwng khai toni mano, obo se chwng ma chaitokna nai ta. Obono ani message tongnai. Sir, au, belai belai no hambai sir, chini North East TV o jora ri tongmani bagwi. Belai belai kheno hambai North East TV nai tongnai rokno. Hambai sir.